Nou al organiz dal tipwa, papay demi-mir, avek karot. Get teknik la. Premie step, zot lav zot dal. Lav dal bien fasil. Les delo koul ladan, vir kat sink kou, koumsa, kontign vire. Lerla, zot vet li dan enn resipian. Sa se delo potasiom, nou pou servi li pou aroze. Pa zet sa delo la. Gete bien, zot pou bizin fer sa pre enn trwa a sink, sis kou. Zot pou bizin repeat sa step la, remet delo, refer sa. Lerla, ler zot pou fer dan sa sistem la, si ena bebet dan dal la, tou pou fini desann. Sa bann bebet nwar la, tou pou fini desann. Get komie delo zot fini gagne, ler zot pe lav dal mem. Ala, fini koup zot papay koumsa an morso. Lerla, zot gagn zot pomdamour ek zot karot, zot koup li long long koumsa. Met li dan zot dal lao. Zot met delo, inpe delo, zot bizin mete, zot bizin kat bol delo, parski mo servi de bol dal. Sa, sink bol delo. Met zot pomdamour. Papay la, apre nou pou met li la. Parski demi-mir, li fini soufle vit. Sa nou pou servi soufle de kou. Met de kouyer disel ladan. Les li soufle. Met zot gaz dan sa dife la, soufle de kou. Sa delo dal la, zot met li dan zot pie piman. Aroz li delo potasiom, sa koumsa, pa gard enn pie piman ver koumsa, get piman ki ladan. Trouve la. Li dan zot pie leti, ek bred, get bred, kouma ver partou, trouve? Koumsa, mo pa gard sa ver mwa. Zot servi sa bann delo la, ena bon nitrision ladan. La, mo kas mo leti, sa se bwann. Nou va fer enn lot bak ankor la. Mo met pie lalo ladan, met leti. Ale, li soufle de kou. Get mo dal, kouma inn vini andan, aster nou frikas li. Retir zot pomdamour. Apre, zot bann karot, met li dan enn resipian. Tir lapo pomdamour la. Zot lapo pomdamour, zot tire. Enn ta kamarad demann mwa kifer mo tir lapo pomdamour. Se parski mo anvi ki tou so zi difiz bien. Li bon pou manze lapo pomdamour, me la, li pena okenn fonksion. Sa, se enn pie bazilik, nou pou servi enn de trwa fey ladan, kas enn de fey bazilik. Ek sa, se enn pie kotomili ki ena fler, zot kas inpe so bann fler, ek so bann lagrin. Gagn bon pou manze sa, so bann fey, so fler, so lagrin. Trouve la. Dan zot grinder, zot met zot bann fler kotomili ki zot kase. Si zot pena, pa fer, zot kapav met kotomili. Lerla zot met enn sink a sis fey bazilik ladan. Fo nou kraze. Met enn piman osi. Aster zot devid zot dal, devid zot dal tempo dan desi. Epi la, mo pa met delwil nanye mwa azordi la. Nou pou met enn tipe tilani ladan. Tilani, li anpes konstipasion. E la, zot met enn elaiti. Enn elaiti, zot fini fann li bien. Koumsa, ouver li. La, zot met elaiti la. Met zot zepis kraze ladan. Lav zot moulinex bien. Ala. Met tou so delo ladan. Vir de kou. Met zot papay aster. Ebien, sa se mo, mo pankor met mo dal la. Dakor? Zot met enn tipe delo ladan. Fer enn tou. Pa boukou. Vir de kou. Nou les sa papay la soufle enn kou. Met zot karay dan sa dife la. Les li soufle enn kou. Kouma li fini soufle, kouma li fini soufle, lerla nou met nou dal. Kifer nou fer sa step la pou dal la pa kole anba. Ala, inn pran 10 minit, parski get mo papay pe fini al soufle enn kou la. Epi la, get kouma li ete, trouve la. Parski nou pran nou dal, nou met ladan. Vid to dal ladan. Ler to papay, li pa'nn overcook, to dal osi, li pa'nn overcook. Dernie step, sa se fey kari poule sek. Met li ladan. Volim la inn ogmante, alor zot met enn tipe disel, zot gout li, si mwin sale, zot mete, si korek, zot pa mete. Vir de kou, nou pou rekouver li, nou fer li, nou pa pou les li soufle la, nou pou les li zis bwi pandan 5 minit. Ala, nou les li bwi 5 minit. Gete la, li fini bwi 5 minit, nou tegn li, nou les li refrwadi, kouma li fini refrwadi, la nou gout li. Ala, nou al gout li, get mo dal kouma li ete, li'nn refrwadi. Mo papay pa'nn kraze, tou intak. Mo pe share enn reset zordi, enn ti diri, enn satini bien for pomdamour kotomili avek so bazilik ladan. Apre, zot met enn tipe leti, nou manze. Mari bon, papay la pe fonn dan labous. Ek enn kari veg bio ki mo'nn propoz zot. Zordi, se a lokazion Zot gagn sa sorti, nou tou gard karem, mo swet zot tou enn bonn fet. Ek osi, esey kwi sa kalite dal la to lakaz. Li bien sinp, li pa difisil pou fer sa. Lot kou, mo pou montre zot kouma zot kapav frir pomdeter koumsa. Kram, kram. Zot trouve? Frir pomdeter kram, kram, enn art sa. Keep like nou, keep follow nou. To pou trouv sa dan lot post. Mwa, se Petit Danish de Grand Gaube. Ek zordi, mo fam inn fer louvraz pre 2 er tan. Mwa, mo'nn kwi kari 2 er tan. Nou'nn marye pike, lakaz la pe roule. Apre, Bondie ti dir, ler nou res ansam, nou bizin kapav ed nou prosin. Be, rapel bien, si to pe servi nouvo telefonn iPhone, swa to pe servi telefonn, smartphone zordi, to pe kapav get mwa, se parski telefonn inn inove, linn upgrade. Linn sorti avek telefonn bouton, linn vinn avek telefonn san bouton. To koup, si lavi koup, nou pou bizin kapav ed sakenn. Li pa bizin bann koup a lontan. Nou bizin kapav vinn bann smart couple. Zot bizin ed sakenn ek zot bizin upgrade zot lavi koup. Akoz sa bizin met de lame ansam, fer travay. Fer zot lakaz roule, bann zenn. E alor, fason viv ansam, nou bizin sanze. Nou pa bizin viv kouma bann dimoun alepok. Nou viv dan nouvo zenerasion. Toulede dimoun bizin met lame ansam. Si dan enn lakaz, enn sel pe fer tou, enn la pa pe fer, savedir li ena enn problem dan so sistem update so relasion ant koup. Samem ki ti konsey mo kapav donn twa pou gagn sa sorti, bann zenn. Esey konpran mwa, seki mo dir zot, met lame ansam, ed zot prosin, fer zot lavi koup ankor pli flerir, upgrade li, pa servi sistem alepok kot enn sel dimoun ti pe fer tou dan lakaz. To kontan kwi avek mwa, mwa se Petit Danish de Grand Gaube, keep like nou, keep follow nou, ek happy Ganesh Chaturthi.